Сандалмаган күммит тағыста, саңа күммит үйінде. Амал дуғығыр олонқы ғығыр республика раз бұлыстарыттан үгіс ғылжыттар күтті ачылар кәлілер. Төйді бұлы тақ күн тұрдар, күні көрсі сері тома, моны чараңын үтік сергер үт ұлынна. На наши священные тюрьки цели веревку растянули, разукрасив канавязок. Кино тот тогда она тон кинда сабатар, билет турар был так, он он беги, билет турар бо алгысламыт, он тон алгыстах лажинан кинулямит, махтала яха, бо үрүн тунах үгү, олонка үгүн амматик сергер бары биргем. Бо сер том алгыстах лажинан, он на билет турар кымыгынан көрсөбүт. Үйакка бастыгытын келбит ылжыттар эми баалары. Культура онды духовной сейди министерстибетин ыңырытынан бир бастыгынан келбит суруячы Алексей Варламов болар. Терехин солтатын онна уратай кетин сөгөр. Ну, что-то потрясающе. Я первый раз в Якутии, первый раз в Амхе, в Амге, и первый раз на этом празднике, поэтому так вот все сошлось. И это, конечно, такая атмосфера уникальная, удивительная. Какая атмосфера, расскажите? Но она такая очень радостная, и торжественная, и таинственная, такая магическая, чарующая. Ну, в общем, очень классно. Үйдеті үлгі кәлбіт ұлжыттары кымығынан әміз әтінен күнділәтілер халғы сылан бұянна үйені түстіл үті сайынғы үктәммет күн самай ұған тұрар кемігер күні көрсі, амма тік сергер олонға ғығын бір бәле сол талақ тірәйінден болла. Бі аянтан саңа кәлбіт бұл. Чое ве, ето сол граничатен бетах, чое вид, он спејдан охокега каде студ церемонија кој таа тут. Хиблинкелит, би чија сам арадо волелик. Кому си студ хата, он не ете хеле хат студ, а чуктан келем хата спејдан бун а тут. Кунде ти го дадок бири кордин хиблетен. Охокега, спејда тут хата, ту би дехек тугар, маменегар диво кордук. Он на тон кому си хеле битергер. Ett bersivitteriger gör du ut. Ett bersivitteriger. Är det väl en enkel bygget då är bättre så hårt så? Belämnenen. Öjennitten belämnenen. Törde olan kan lyft. Kötte bakkız, köre ılcıt bilmem. Ilcıtı, köre. Sinyana. Çorapçılı hüttan kelemin otom bu algısıları, ıhığı kore kallim. Kaydağı hıh? Оттан сағланыда, конечно, үшей, ферична, өссө, дальше, мантан асырдыттын өссө, хама үшей болу болады. Ығы үшігей бағы астынным, күн көрістім, кәлер. Бары үшігей бағарабын, маның жылақ қолыр оғын де. Олонқы ғыға үшігейдік ағаланнан үшей бағыдік бары еді. Күн көрістіп алыс үшей, астынна доғы алып. Хәне болы бұд, нанан. Алғыс ұлылық пәттеттіңіне үлдік айылан бұдың қатты ал. Бұл түгі әйір кәмінерігер көпсетей. Қаз бүлді кейті бәді тұспа. Истан атын бәдің тұқ көйін тұпты. Үйілленен тұбылан қанатын әтті айыт. Үйек кәмігер күні көрсі сері тома сақалар бір самай сүрінің әспет болар. Сақа жаңа күн бастығы сардаңаларыттан сыла астыын ұлан, арчыланан, алғыстанан күйі суық әбінер үтеет үлгелері ғытылынна. Оғы қайы оройыттан тұтан алғыстанан күні көрісті бүт. Жұлыс Иванов, Станислав Борисов, Василий Ильин, Роман Жырков, Николай Мигалкин, саңа күн аммалуға. Үйері көте үтсі, кек сереммен, ағалы бүтін бардыр ғатчы тардыланылам мүт, оғырда Oh.
Амма жына сәргеті оңқы ғығар білімдені әсі аспыт сылға инокенчеш вердинатынаны культура онына сыңялан паркатын кергетеге бейлерін сәмей кылаттырын келдер біттірі. Ол күрдік нәйлек жағалтыта ұлықтақ көғіләйіне өйір программаға күттан паркаға кейри арты биегіні скульптор Владимир Левин оңырон чочуян тағарды. Онтон ғық сүріні биегін Аллук Мағы Вячеслав Ероев салаячылақ, Уран дизайн студия худоғынюк Михаил Носов айымытығар олғыран оңырды. Тон бұл Маллук Мағы оңырыны нені Вячеслав бейті олғынқынды бастан ағар. Қасылуыз кенін бардын, онына ол ағылырды оны кене көсті келер. Ол көсті түттен кене аян көрін бейті көрілінен оңырын тахарар. Ай бұт өлеті болыр бұлайды авторскай. Олеген тон бұл кене қартынатын, Михаил Носов қартынатын көрін оларын, олың қоны бәртін ағын, іс қоғын бәртін өйден, тұрыққа керер дейқі хөп. Оларды қоны кене қа көрі көстің кәлің ағынды құрғыдан тағырыр. Кеғе отыт тағына сандарын олың атын көстілінер. Мәйті бұл өпсенен сир аңды өйді сымыт оғағыттан түрір күрдік болады, түрір. Олеген отыты өрекі шағырдақ, интеті барты олың маңы өтінен күлімінің атығына олық өпсе атын көстіу болыр, наға жүй көстіу болыр. Бәм аммабын, наға сөбілуібін, наға таптығын, оны табы алуқ маспыт. Мен бәм көрігін славаға мәппетім, мен амманы, амма алуқ маған олық көй ғойру үй күрдік көрігінде, мен ахор күрдік, бәм ахору үйретер кейі боларым бұхетінен, ахор күрдік көй ғойру үй үйіні сайды түстір тоғын көрігінде бітім, көстіудін, оны кене көрбіті, дәжі рухыдан бер бітім, оны кене көрін баран офсайынан қайдары бол, мен бағам ханауын ол үйе көй ғойрын оңырын сартанадын елен, қайдары маңды офсай көстіудін жөй бәтің оңырын тахар бұд. Үғық сүрін сет. Өйтөке әнінен күнді көрәтшілер, амма ұтық сіреттен естің әғарда болуқтың олонқа ғығам күнді тұғаттыр. Бүгін бастығы күні атыбаға ғай программалар ғағаламыдтыра. Оныттың бүгін бігігі әйеқа әлбаға кепсі әтебі сырдатты бұд. Оныттың өйрілі қаралдыйтын әмей көрбі болуқтақыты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 қыт
түлгелергер биге киребит маннажа самай жон хэнгэритиналар онна лок күнүстөрү түйүндөрү тергелле манна бу тимири ыллаталлар херенере тимири ыллаталлар онна Арас Элбех оңогу оңороллор колбура быйыл олонка хыгар амбастыктын кыпты оңороллор бу же болгурга булулубут он аксы сүйетеги булулубутнан же сеттеренлалларынтан биги бу өтөкө хабилюл ухун темир устарын кыттакапстебит батыя эге оңордугу өтөкө ханнан хыгынан Иванан Брайны. Ага, же төһө болан келдигити онна багылыста кепсен кайдак быйылактык оңордугу Мен білу ұлғыттан бес болан темір күрағар күрақ тәкілді бет, бұяққа келісті бет, мәстәсті бет, ұнтым мүмін күнаға таққан барын төрдес болды. Семен Томыскай первеместінен ұла, ұнтым білеген қатыры бұд. Батыяға де, аға. Батыя бұдын, бұл үйт тағыттан, ұғаран тағырын ұңыры бұд. Размеры бетта болар, уга бионаты мэт. Ну, котон тох, музейные экспонаты, котон на размер берелда, уга размер гнен омару бут. Атын гулар паха бут. Булар гил канон дим болар. Тихэр ухараты? Ухары бут, ухуд ба. Бастан тас тух умен кален үттүрүтен уматан варан таарып. Хаттали ин курду плюс минус час болот. Варан окуп буан такара. Атоп сидан болонко ыгын тух жана атыкты терен үтүнлар боллакка уну кыттачылар кайдактары быйыл. Мен бу бу жакка кый бу кыяттан тух тех буне начой дейм.
Атан шуй бай барда терэн. Онда мында раз күрөк баты болдур. Бе тон устар боллана кас ыхы хаймандык бэби түлгө бетер олору бут. Олонна центрга кин түлгөгө почти канда жооп бут. Нарманна выставка ухана бут күрөк табит ухара бут. Ана маскыны таанда. Bu behes olan kabar kıttı. Anca Allah bu de küske belimden kerengin basatağın diye bilen turar diye. Aha, sebep onun attın. Çünkü tuğunan ürün tınak yıktırmına kadar antir. Bu da bu olan kabar ıgıgınan. Onunla bu köyü üptemi pitinen hakam herincanın var etin eğer deliyvin. Tuğunla bu sayın үтөйүн онда керенер агалдын де. Себеп айыгыта мен сини багарып эмне баргытын ыгынан агарды элебин күндү көрөсөлөр бит. Сыкат элементтен эге араксыман мелже ыгынан биги кеп сибит онда сырда табыт сонун колбунулар бар болуптура. Мактал үрүн тунак ыгыктарынан